الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، لا نزال في باب تحريم الظلم. أورد الإمام النووي رحمه الله تعالى حديث أبي قتادة الحارث بن ربعي رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قام فيهم فذكر لهم أن الجهاد في سبيل الله والإيمان بالله أفضل الأعمال، فقام رجل فقال: يا رسول الله، أرأيت إن قتلت في سبيل الله تكفر عني خطاياي؟ فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم، إن قتلت في سبيل الله وأنت صابر محتسب مقبل غير مدبر. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كيف قلت؟ قال: أرأيت إن قتلت في سبيل الله أيكفر عني خطاياي؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم، وأنت صابر محتسب مقبل غير مدبر، إلا الدين، فإن جبريل قال لي ذلك. رواه مسلم. هذا الحديث أورده رحمه الله تعالى في باب تحريم الظلم، لأن من الظلم المماطلة وعدم إعادة المال إلى صاحبه إذا اقترضه منه، أو جحد ذلك، أو عدم الوفاء، فهذا كله من الظلم، كله من الظلم. والنبي صلى الله عليه وسلم أخبر هذا الصحابي أن من قتل في سبيل الله مقبلا غير مدبر في إعلاء كلمة الله سبحانه وتعالى أنه تكفر عنه خطاياه إذا كان قام بذلك صابرا محتسبا مقبلا غير مدبر. ثم استثنى عليه الصلاة والسلام الدين، قال: فإن جبريل قال لي ذلك. فهذا فيه أهمية سداد الأموال وإعادتها إلى أصحابها، وأن تأخير ذلك بدون عذر ظلم لأصحابها يستوجب العقوبة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, Rabbul Alamin. Aku bersaksi bahasanya tidak ada sesembahan yang berhak disembah kecuali Allah, tidak ada sekutu baginya, dan aku bersaksi bahasanya Muhammad adalah hambanya dan juga utusannya. Semoga salawat dan salam senantiasa Allah SWT limpahkan dan anugerahkan kepada beliau dan keluarga beliau serta para sahabat beliau sampai akhir zaman. Para pendengar yang dimuliakan oleh Allah SWT, masih kita bersama hadis-hadis yang dibawakan oleh Al-Imam An-Nawawi di dalam bab larangan berbuat zalim. Sampai kita kepada hadis nomor 217 dari Abu Qatadah Al-Harith ibn Rib'i radhiyallahu anhu dari Rasulullah SAW bahwasanya beliau, yaitu sallallahu alaihi wasallam, berdiri di antara para sahabat. Kemudian beliau menyebutkan bahwasanya al-jihad fi sabilillah dan juga beriman kepada Allah adalah sebaik-baik amalan. Maka berdirilah seorang laki-laki dan berkata kepada Rasulullah SAW, "Wahai Rasulullah, apa pendapatmu apabila aku terbunuh di jalan Allah? Apakah dosa-dosaku akan tertebus?" Maka Rasulullah SAW berkata kepadanya, "Iya, apabila engkau terbunuh di jalan Allah dan engkau dalam keadaan sabar dan mengharap pahala dari Allah, menghadapi musuh dan tidak berpaling dari mereka." Kemudian Rasulullah SAW beberapa waktu setelah itu berkata kembali kepada sahabat ini, "Apa yang engkau katakan tadi?"
Maka sahabat ini berkata, apa pendapatmu? Apabila aku terbunuh di jalan Allah, apakah akan tertebus seluruh dosa-dosaku? Maka Rasulullah SAW kembali menjawab, iya. Dalam keadaan engkau bersabar, mengharap pahala dari Allah, dan menghadapi musuh, dan tidak berpaling dari mereka. Illad dain, kecuali hutang. Maka sesungguhnya Jibril telah mengabarkan kepadaku baru saja. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim. Para pendengar yang dimuliakan oleh Allah SWT, di dalam bab ini kembali Al-Imam Nawawi membawakan kepada kita sebuah hadis yang berisi tentang peringatan dari berbuat zalim, larangan dari berbuat zalim. Dan beliau rahimahullah membawakan hadis ini karena beliau ingin menjelaskan kepada kita bahwa di antara bentuk kezaliman adalah al-mumatalah, yaitu menunda-nunda hutang. Menunda-nunda membayar hutang padahal dia mampu. Dan termasuk kezaliman adalah tidak mengembalikan harta yang telah dipinjam. Termasuk kezaliman adalah orang yang mengingkari hal tersebut. Mengingkari bahwasanya dia pernah punya hutang, padahal dia tahu bahwasanya dia benar-benar memiliki hutang kepada seseorang. Kemudian juga termasuk kezaliman adalah tidak menyempurnakan ketika membayar hutang. Maka ini semua adalah termasuk kezaliman. Ya. Dan di sini Rasulullah SAW mengabarkan kepada seorang sahabat yang bertanya kepada beliau bahwasanya orang yang terbunuh di jalan Allah dengan 3 syarat, yaitu bersabar, kemudian ikhlas dan mengharapkan pahala dari Allah, kemudian dia dalam keadaan menghadap ke musuh dan tidak lari dari mereka, maka ini bisa menjadi penebus semua dosa. Kemudian Rasulullah SAW mengecualikan illad dain, ya, kecuali hutang. Maka hutang ini tidak bisa ditebus dengan apa? Dengan jihad, dengan seseorang terbunuh di jalan Allah. Padahal ya, jihad atau terbunuh di jalan Allah ini adalah afdalul a'mal. Tetapi ini tidak bisa menebus hutang. Jadi di dalam hadis ini yang pertama adalah pentingnya kita mengembalikan harta kepada pemiliknya. Ya, kemudian juga yang kedua, janganlah kita menunda-nunda ya membayar hutang kepada orang lain apabila kita sudah mampu, karena ini bisa memudarati kita sendiri.